nsomye amazi wagiye mu byo kurira vuba n'igiti cyakubabaje agize nimba nawe utazapfa unyihakana nkawe biranetse ndamusanze mu bandi banyeshuri aranyihakana ko nari nyina wiwe ubu nabingana gutya turifungwa none tumaze iminsi y'inkubi none ko biga nk'imfubyi oya gusa mama cyane aregisiyo ko yariwe abizi rwose umva agomba kugenda dusitemera nitwiye niyo ndababazi hano nk'umuntu professor umwe w'uruda nk'ujyaje ibintu aguma avuga hano kumenya bakwigereza mu mutwe hano ujyaje ahubwo ntanjawe afite n'ukuntu abaza ibintu usanga utigeze unabona mu isi gusa muri vita amasese gwiyo kaje kuzana bya bintu hamwe ahubwo mwebwe mwamusize inyuma y'indimu imbazo ziwe ntizitogwa yareka gusa mwe muramufana ahubwo mwege mwe cyo gituma kuri usanga bitabira ko umuntu ntakundwa na bose je ndamwikundira mwege ahubwo nyambara ibintu nyambara ibintu muko ujya mu nyine abakobwa myinshi zanyene rero mwe abakobwa singuyu muramukunda baramukunda none wo mwana abaza neza yigisha neza aragutahuza ukabyumva nkaho ufite ibindi biharuro muri mu nani mbere wanashima rero ujya kuri cyo ku mugoroba sinza kugenda gusibye si wahoga ni ubu ndanda mu gitondo ku mugazi ndora ntone ndabigurira none sinazohoga waza gusubira mu gatuza kugusanga batondekana nzohomba mwe yishima kubera ari waguma bitora wenyine umva bahende namwe nimutore rero ashaka ibyo birabasha natwe ndamwibwe si bagiye ubaza ko iminsi yose aba ari dimanche no muzi bitoye ejo birashobora gukananira tangara cyane wajya bwa busa umwe mubiri ndi ubusa ndashika fanye sana kuvugana ariko busa muri katuma ndoba nayi wonya tacho wakoze urazi nyaka twizinge ningana ubushindi imbere rero muri bandi bashindi imbere imana yisize imbere kimwe ndiko reko arabwiye iyi system ariko akwigisha ko kuri kaminuza siyo umuragenda mu gitondo guca ku mugoroba okay none ko atari umwanya wawe kuteriyo umamuhira Jisho kutira kushuga neza abavyeyi birizo yaragise cyo kujya ntibizigira bigira banza wige ibyo kugizo ngo gushinda imbere bibiri nyuma reka tuvyihoze Dio ibyigwa byiwawe umuntu ahitamagarande yonge ni nyuma nawe uri nta n'umuntu twagira ngo umuntu ahitamagarande yawe nta n'umwe yitwa Diongue ariko nga Diongue mwana Diongue ari ngari ndamuziye kwakora kuri murazi na mama nawe ukora katakuzi abantu babasaze wakora ko wese mumuzi saba twibandanirize ibyo twarimo baje iyo nta namwe mwigeze mubona none ko wiruka naguma sata kuri jewe ntanaki abantu bambe muri twara bakora gusiga itunka abantu nawe ngo ngaha babagusigisha kandi yakoze kuri wewe wasanzwe basi yarigisi nta namwe mwigeze kuhurira tugendere kandi nimbasiga tubandanye basibyo twarimo komba tubuze gusanga n'umuntu yihenze kwihenda nabyo biba natugirije gusiga amacano byagwiri mugaduye nk'abana twari kubaza basigaye gere mata abantu bambaye ndeke usanga baba bifise mu nzara basigaye kugira When you are supposed to swim, Alexi, when you buy phone. sawa ngenza gora ku mugoroba nawe akamega ibyo dufise oreri imeze gute uraza kwiraba muri group nta telefone ufite kabone pe kawe nta mabega afise
Rema. Ma. Rema. Sa. Ndagiye. Narakugize sawa wanyoye cyane. Wapi amanota menshi ntarafata ku ishuri. Aho ni ishati ngene kugiye imeze. Ngenda mu nzu nakuzana agatumbarana nakuguriye. Genda mari kunyaruke ko ngibasaba ko ndiranye amanota ntahetse hakirika. Sawa reka ndaha. Tujya mu nzu. Niwe nzigumutora. Sinari makaka. Sawa urakoze. Gira ibyigwa byiza. Murakoze. Nibyo byo mu gitondo. Nana gasandu umwata ubifashe. Oh. Ngaho oyigandura butwo kujya mu safuriya turi. Abuze gutera. Yandura mu safuriya hari inga kwanza ujye hama. Anu yatse guteka byari byumba. Nana gashari byo turonse tugire ntono nakubintu byo uye bizimvye. Namuri ko yaronke imiceri ya misi yose. Amara tarari ibijumbo ndiragira ibijumbo kumwana. Nene wana ko ndiko ndanikira hama mpava nje gusesha iby'ubugari bw'ibigori. Urejeje urabuze kumufasha. Turasubira rero. Sawa nimba utaza guteba yugiye. Sawa sintebaye. Gusa ni wateba cha duteba gufungura. Ya sinza guteba gusa n'ibiko bari banigenda bashire sintebaye. Leo ugiye. Nibuka ko n'inkwavu zikenera kurya. Nagomba nje kuzahirira. Era bunyaru gutora agapfukiye ndo wahiriwe. Ntabwo indazi zirashonje. Mbere mukuru wanje agiye Diongue. Agiye kwishora. Ambwiye ko adatebaye. Nawe reka ngende kwahirira inka. Hagera waruvuze gute? Ndakubwiye dushaka umugoroba uza kwavugishibira tena. Ntabyo mubana hafi. Ntabyagiye. Sinabitangura kwere. Ariko babizi tukaza kuraba wewe. Umuntu murazavuye ku ishuri ubunyene. Umuntu ntanaruhuka reka zizobigire ejo mu gitondo. Umuntu
ntuzi ko ejo dufite ikibazo ku kweli yego ndazi cyaro sinza kubasigura byose mwize gupanga ibintu mbona yuko mwe baragize birabagora nziza abagize gukorera azakubwira iko yatumva hama wewe ugomba rero kubya bero byose kintu kimwe wumvamo nta na kimwe numva nta na kimwe Iyo. neka magarana oya Mama, jemaze kubabona inshuro zibiri uri guhamagara urya mu muhungu nkabona umenga arakwihakanye muvanye n'umuhungu wanje n'amanyihakanye mana we umuhungu angana kujya akakwihakana uri mama wiwe atari by'abana b'ubu je nanje byanyobe je ndumiwe ko bamaze kubibona inshuro zibiri zose ndabaca ko uri kuramuhamagara nkabona umenga ariko arakwikura ukuntu gusa n'ibitahuritse ko uri mama we akakwihakana igihe umuntu ariko aravyara nabazi ngo abana bazovamwo iki ubona turera gusa ntituzi ngo bazovamwo iki naje ubwanjye sindabitahura sinzi ngo byatanguye ryari je ndumiwe pe nakundi muvyeyi indero y'ubu nuko wihangane komeza wihangane nabize n'abashira n'abanyene wihangane pe ndabagwana ko so atakihari yabikoze uko nyene kuri Diongue mama niyihangana imbabaza nuko ndiko ndabagwanako nkemera nkararubusa nkemera nkambara impuzu zitabuze kugira mubeho uje bikubabaza uko kose none aha ndakwihakanya je ntari umuvyeyi wawe iyo ndabata so wawe kuva afuye mukiri batoyi yaba ari je ndabikoze nkuko oya ntimamukinyidogera umuciye hose baje ibyo bintu ntabyo nagira kwe abana bubu gashaka nawe usanga urabigize n'ubundi sinanzi ko nkora ibintu nk'ibyo oya je ibyo ntabyo nzogira je tuzogumana mpaka hama n'abandi naho abavyeyi babo baba bagwaye imvunja bemera bakabemanga nk'abavyeyi urabagahinda nuko muranshiramo munsi ko nanje nigeze ndabatererana gusa je nzogukorera ibintu vyiza mutazokwidoga gusa shishikara wihangana
mazinga ndabira hari ndo bakuduka kumaza wewe wewe nakira kimushoye kumbaza wewe nimudakora ndakora kukuta makofi umwe kwindura nibyo canke se bona ko utagomba kunda kwanza kandi wewe mungamenya numva wewe urazi ubuzima tubaye mugabo wamwihakanye ugomba kumhindurira rero ugomba kumhindurira sawa ushenzi mama mabaze mu byo kwakira kwa mezi urazi aho tugeze ni kubera tekwa nakubonye ntumbonye ndani nzokora undi munsi sawa ushenzi wage muri dushe urogurira uribona wakuzageze kuzakunaritse ushenzi uzopfuko nakubwira byasa n'ibindi